أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين ودهر الدهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وفي سنن الترمذي وبه إليه قال حدثنا أبو همام الوليد ابن شجاع بن الوليد البغدادي أخبرنا الوليد ابن مسلم عن الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم متى وجبت لك النبوة قال وآدم بين الروح والجسد. Ketika Abu Hurairah meriwayatkan hadis ini, para sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, wahai Rasulullah SAW, mata wajabat lakan nubuwah, kapan engkau sudah dijadikan nabi? Qala wa Adam bainar ruhi wal jasad. Adam masih berupa roh dan masih berupa jasad. Ada satu riwayat, Adam masih berupa air dan tanah. هذا حديث حسن صحيح غريب من حديث أبي هريرة لا نعرفه إلا من هذا الحديث إلا من هذا الوجه أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, puji dan syukur sama-sama kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada malam hari ini yaitu pada tanggal 25 Rabiul Awal 1443 Hijriah kita telah dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat ini acara memperingati bulan kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala angkat penyakit-penyakit kita dan Allah taala ampuni dosa-dosa kita, dosa orang tua kita, dosa jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan segala hajat kita dunia ataupun hajat akhirat dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam senantiasa selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, para sahabat beliau, para pengikut beliau dari dulu sekarang hingga akhir zaman. Alhamdulillah, pada malam hari ini kakawanan kita kumpulan. Kakawanan di grup WhatsApp. Cuman ini rahatan bulan Maulid jadi pinasunya sedikit. Maklum. Gurunya aur. Alhamdulillah, kita berkat Nabi Muhammad dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan di hari kiamat kelak pun kita dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala. Berkat Nabi Muhammad SAW. Di dalam Maulid Al-Barzanji, pengarangnya Sayyiduna Ja'far bin ingat lagi di sebahnya Barzanji. Jadi ini masyhur sudah. Dan ini sebelum ada dikarang Maulid Al-Habsyi. Jadi ini Maulid Tuha. Kandangan ya Allah yang bisa rajin kandangan kancang. Ada di grup WA sampai sawakan sebentar. Ada elang lagi sawakan bersalawat kepada Rasulullah. Enggak ada kancang soalnya kada ompet. Tapi mau dijawab ardiannya itu santai aja apa ngaranya tuh. Nadanya lah kalau itu ada tinggi-tinggi. Mungkin bawaan daripada Subalah. Nah, di dalam Maulid Al-Barzanji disebutkan walamma aradallahu taala ibraza haqiqatihil muhammadiyah. Ketika Allah Subhanahu wa taala arada yuridu iradatan. Nah, bertasrif tak? Aqama yuqimu iqamatan. Napa wazannya? Yuk benahu besarap. Ketika Allah Subhanahu wa taala arada beriradah. Jadi iradah itu termasuk di antara sifat 20 Allah taala. Kita sudah jelas nih mendengar ceramah hampir sebulanan. Ini kita mungkin pandirnya agak tabu sedikit. Cuman kenapa jadi dijelaskan supaya jangan kabur lagi. Karena tak ambil pendapat pelajaran zindiqiyah. Ketika Allah Subhanahu wa taala menghendaki
ibraza haqiqatihil Muhammadiyah. Ibraza izhara, menampakkan mengungkai hakikat Nabi Muhammad SAW. Haqiqatul Muhammadiyah. Nah disinilah, dan di maulid-maulid yang lain pada berzanji pun itu banyak kalimat-kalimat mukaddimahnya pasti tentang hakikat. Alhamdulillahilladzi qad awjada min nurihi nuran bihi ammal huda sabaqal awalima fil wujudi bi asriha. Ya, paham artinya. Amma ba'du falamma ta'allaqat iradatullah fil ilmil qadim, kurang lebih tahun berjanji tadi. Ketika Allah Subhanahu wa taala ingin hendak mendahirkan hakikat Muhammadiyah. Apa garang arti hakikat Muhammadiyah? Kalau orang-orang falsafah, filosofi, itunya memadahkan hakikat Muhammadiyah itu adalah akal yang pertama. Masuk tapin TV ini, nah ini kita pandirnya nih. Karena Bapak kita menjelaskan supaya bujur-bujur nang kayak apa pelajaran sebenarnya. Jangan diselewengkan yang timbul karena ilmu sesat. Untuk orang-orang falsafah atau filosofi itu adalah akal yang pertama. Untuk orang-orang yang ahli hadis itu adalah hakikatul Muhammad itu adalah al-qalam. Makanya di dalam hadis ada berbunyi awwalu ma khalaqallah al-qalam. Awal mula yang dijadikan Allah Subhanahu wa taala adalah qalam. Kalau bahasa kitanya pen lah, pulpen, tapi sebenarnya kada itu hakikatnya. Ada satu pendapat ulang menyatakan mengarang hakikatul Muhammadiyah itu adalah al-haq. Makanya kalau di Jawa itu ada ngarannya Syekh Siti Jenar. Kalau daerah luar negeri ngarannya Al-Hallaj. Kalau wadah kita Abdul Hamid Abulung. Apa kata-katanya? Di antaranya kata-kata Al-Hallaj, anal hal. Makanya jarulun Muhammad Iqbal, Syekh Muhammad Iqbal, orang Pakistan itu mengarang buku tapi bahasa Inggris. Apa artinya? Apa judulnya? I am the real. Salah asal menyebutnya tuh. Bahasa Inggris. Akulah yang sebenarnya. Jadi jar Muhammad Iqbal, orang-orang Pakistan tadi tuh, pada saat Imam Halad mengucapkan al-haq anal haq tadi, itu orang-orang saat itu salah paham. Dikiranya itu mengaku Tuhan, padahal mengaku apa merasakan di hatinya, di otak pikirannya itu inya merasa Nabi Muhammad SAW. Tapi nang bahayanya karena mendengar orang-orang nang biasa nang awam umpat juga, nah ya. Pada merasakan kayak orang nang dirasakan Allah Taala tadi tah. Jadi sebenarnya itulah menghendak rasa nang kayak itu dapat tuh sembahyang duha, membaca doa sembahyang duha nang atini ma ataita bihi ibadaka sholihin tuh. Iya tuh. Nah di kita ini terfokus rajan, ya Allah lamun raja kilon dari selangit turunakan, lamun di dalam bumi keluarakan, menjauh parakakan, itu nang ianya nang di hati tah. Padahal nang ianya atini ma ataita bihi ibadaka sholihin. Nah tapi ada satu pendapat lagi nangaran hakikatul Muhammadiyah itu adalah huruf ba. Kalau di dalam tawasulat samaniyah nang rancak kita baca dahulu di kapuh, ulun pamulaan untuk tahu itu dan mendengar lagu nang kayak itu gurusan suri di Pasayangan. Allah ya Allah ya Allah ya malja'al qasidi ya ghausah nad'uka mutarina bi sifati bi madharil asma bi sirri dzati sampai bi nuqtatid dairatil musyirah li wahdatil madhahiril katsirah. Lamun guru mensyarahkan tawasulat saman itu adalah gambar-gambarnya. Gambar-gambarnya ada nuqtah satu titik, dari satu titik itulah min nuqtatid dairatil musyirah li wahdatil madhahiril zahirlah nang lain-lainnya. Daripada Nur Muhammad itulah asalnya timbullah alam semesta. Tabulah. Supaya jelas. Makanya Quran sabukuan mendigiak sebelah kanan ulun nih tahfiz dia nih ubun hafiz dia diminta majar kata kawan ada kegiatan lain Ustaz Kastolani orang Muntaya barak nama aku Habibullah
Rasanya betapa bakula aja lah itu. Ada tahu kisahnya sih kita dewa-dewa. Aneh juga lah mun amun teh ini anu lah mun apa bala biut itu lah. Aku roh aja tuh. Menyaruh aja tuh. Payuh aja. Makanya sabigian Quran itu permulaan surah pasti tulisannya ba. Bismillahirrahmanirrahim surahano. Bismillahirrahmanirrahim surahano. Ada pang kada bismillah di Quran adalah sabuting ayat sabuting surah ngarannya suratul Taubah. Karena menurut hukum fikih, menurut Imam Ibnu Hajar bila pamulaan bismillah itu haram. Jadi hati-hati beta darusan Quran kan. Bila di pertengahan jar Ibnu Hajar makruh. Menurut Imam Ramli, nah taringan sedikit ujar Imam Ramli, bila permulaannya itu membaca bismillah hukumnya makruh, tapi di pertengahan atau hampir habis ayat surah itu hukumnya sunnah. Nah ini kita rajin membaca berzanji bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min, berarti pendapat Imam Ramli. Maulid Habsyi kada bismillah berarti menurut pendapat Ibnu Hajar. Sama ada dalil, tasarah saja. Ada surah nang kada bismillah tapi parisaha liyatiha awalna huruf ba. Bara'atun minallah huruf ba. Makanya setiap banyu makanan atau apapun bila disambat bismillah berberkat karena di ba itulah ada hakikatul Muhammadiyah. Jadi itu nang ada mengartikan itu adalah hakikatul Muhammadiyah itu adalah nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah hendak menzahirkan asalnya tersembunyinya ada tersembunyi ada tersimpan lah. Lain pulang pengertian itu. Jadi ulun kira ini tadi tuh. Oh ini julun nang di makam martabat nang martabat 7 itu aja ulun sakalinya lain. Kan di martabat pertama ngarannya ada ahadiyah. Itu kada kau dibangsakan Tuhan tuh sifatnya kada nampak lagi, kada mazhar lagi. Asma'nya, af'alnya. Kemudian ketika tajalli yang pertama ngarannya martabat wahidiyah. Disitulah nang hakikatul Muhammadiyah. Nah lain itulah maksudnya lain. Maksud hakikatul Muhammadiyah di situ Allah berisian ilmu dan ilmu Allah Taala itu sudah ada qadim pulang. Ada permulaan dan di ilmu Allah Taala ada menjadikan nur Nabi kita Muhammad dan menzahirkan di muka bumi pulang. Itu sudah ada di ilmu Allah. Ilmu Allah Taala qadim, ada permulaan. Namun kita ilmu hanya saja dapat itu ngarannya baharu muhaddas. Nah, tapi nang dimaksud tadi kada kisah nang hakikatul Muhammadiyah di nang di makam wahidiyah itu ada di martabat wahidiyah kada. Nah, kalau hendak diperjelas yang diartikan itulah walamma aradallahu taala ibraza hakikatil Muhammadiyah. Kata-kata iradah tadi tuh. Iradat biasa pasangannya kudrat. Itu nang berta'alluq, ta'alluqnya taksir karena tujuannya kemana, objeknya kemana adalah segala nang mumkinat. Mungkin maujud, mungkin makdum. Kalau belajar tauhid paham tak? Sesudah sifat 20 mutakallim atau buka ke halaman berikutnya itu ada ta'alluq sifat maknawi. Cuman maknawi tadi 7 dipotong 1 hayyun kada berta'alluq. Tinggal 6 lagi. Jadi kudrat lawan iradat ta'alluqnya kepada segala nang mumkinat taksir ada pulang bekasnya. Jadi kita bertandingannya taksir. Taksir daripada sifat kudrat dan iradat Allah Subhanahu wa taala. Ada kita. Di antaranya ta'alluqnya tadi kepada segala nang mumkinat itu adalah ibraza hakikatihil Muhammadiyah. Nur Muhammad termasuk itu muhaddas. Jar guru sakumpul barataan paguruan memadakan itu Nur Muhammad muhaddas kada ada nang kadimnya. Hati-hati ini. Makanya perlu dijelaskan. Buktinya apa? Iradah, arada. Bilanya iradat lawan kudrat pasti ta'alluqnya siapa nang ta'alluqnya? Objeknya itu pasti nang mungkinat. Kada mau nang wajibat. Lamun belajar sifat 20 mengarti pulang teh. Itu tauhid teh.
Ada yang lebih tinggi ngarannya ilmu kalam, ada yang kita pelajari itu tauhid lawan ilmu usuluddin ngarannya. Sama aja juga gelarnya. Mun ilmu kalam kita kada main otaknya. Itu orang spesial aja. Nang kau belajar kayak itu, kita kegiatan banyak dan memang cerdas nang belajar itu. Tujuannya gak kenapa belajar itu bilanya ada aliran-aliran yang sesat, nya nang mantap, nang bebuan bid'ah akidah nang bid'ah itu nang tukang jaganya, nang lain tuh kada perlu biar bisa juga karena kadang behujahnya atau adu argumennya kada bisa. Bahwa bahasa kitanya kan, enak ada paham adu argumen apa aja kan, bahwa kada bisa. Jadi tujuan orang belajar itu sebenarnya untuk bahwa benar. Mun kada ada bahwa terus belajar itu. Ada pertanyaan dulu. Bisalah ya Allah Ta'ala itu maulah sesuatu yang besar, yang lebih besar daripada dirinya? Pertanyaannya. Jawabannya mustahil itu. Jadi nang ditakunakannya itu perkara nang mustahil. Atau contoh pulang, bisalah Allah Ta'ala itu maulah anak? Jawabannya pasti bisa. Tapi maulah anak tadi mustahil. Kadang mungkin Allah Ta'ala kudrat lawan iradat. Nang tukang ulah itu kan kudrat daripada iradat. Kamana ta'aluknya? Kepada segala mungkinat kada mau, kepada nang mustahilat atau wajibat kada mau. Kan itu pertanyaannya itu berarti nang batakun kada paham dulu dah. Jangan dijawab tuh, mun kada mengerti jangan menjawab. Dipadahkan sanggup, katia ada yang lebih kenal padanya, dipadahkan sanggup, katia lemah lah. Kan sebenarnya kau menjawab, asal bisa menjawab saja. Ikam salah mentalokakan sudah. Kada ada hubungannya antara kudrat lawan iradat lawan segala yang wajibat, segala yang mustahilat kada ada. Kudrat lawan iradat itu hubungannya lawan mungkinat saja. Mungkinat itu ya alam semesta kita nih, nang baharu sebaratan nih. Itu hubungannya, itu kaitannya ngaranya ta'aluk bahasa Arab. Ta'aluknya taksir. Ini banyak teweh ini pelajaran tasawuf habis sindik bukahnya tau sini. Itu panang ditahakan tanya bila belajar itu salah neraka bumuran. Itu benar ya. Yang hanya belajar fikih karena tagawi nang haram. Itu paling kada kena masuk neraka, paling kada aja. Masuk neraka puas di neraka tapi dibanding kita kan pulang masuk pulang kena. Jaka paribas itu kan adalah orang nih Islamnya KTP aja. Ngarang KTP-nya sembahyang 5 waktu kada biasa seumuran sampai mati. Puasa kada mau puasa. Kada tahan guru aja. Lawan guru Ilham Medi tau. Aya Pak guru mun kada puasa sabulanan aja. Napa jadi kada puasa? Kada tahan guru aja. Ditimpas tahan. Disuduk tahan. Kalinya puasa kada tahan. Bejakatlah jalan dakwah. Kan seandainya seumuran sampai ke mati kada pernah sehari pun pun puasa Ramadan dan lain-lainnya tuh kada dijalaninya. Nah itu karena mati tapi Islam masihnya. Iman hati di hatinya itu karena akhirnya masuk surga aja. Lamun belajar nang itu tadi adalah tapalajarin nang luput iya sampai karena hari kiamat di neraka keumuran kada keluar lagi itu. Itu panang ditahakan. Kemudian wa idharahu jisman wa ruhan bi suratihi wa ma'nah. Belum kita melagukan dia lah ini padahal belagune parden harinya. Dan Allah hendak mendahirkan jisimnya, tubuhnya dan rohnya. Jadi satu ngarannya abdun. Bila abdun itu terdiri daripada jisim dan roh. Dengan suratihi dengan rupanya wa ma'nahu. Dan itu sudah oleh ulama-ulama hadis sudah dijelaskan bagaimana bentuk tubuh Rasulullah, bagaimana rupanya Rasulullah. Men orang-orang bahari itu jar sahabat itu kada kawa tukang cangang lawan Nabi itu kada kawa betungak itu kada kawa. Saking wibawanya Rasulullah daripada kada kawa buatnya mancangi silin kata gitu. Jadi ibaratan bila sahabat mengajul Nabi man tuh kayak itu beratan. Ada jupang nangkanya tapi bagian tek mengaruh. Dasar kada kau mangkat wibawanya Nabi tah. Makanya Nabi itu bujur langkar benar, langkar pada Nabi Yusuf. Tapi kada pernah tafitnah kalangkaran sini. Kenapa? Karena orang kada kau mencangnya.
Ini bilang tahu lain mah menjangit. Jadi apa bungas itu kada jadi fitnah. Siapa nang kalau merewetakan itu jar itu ya nang bebenang itu nang anak makan pisang. Jika mau mencangangi. Aduh bapaknya anak ngarepnya. Hanya kalau merewetakan apa hidungnya Nabi kayak ini, matanya Nabi kayak ini, muntungnya Nabi kayak ini. Batang tubuh Nabi kayak ini. Kawannya mengisahkan karenanya masih karena kan nang Tuhan itu. Dan siapa yang dipilih Allah Subhanahu wa taala menjadi ibunya Rasulullah adalah Sayyidah Aminah Az-Zuhriyah. Jadi Zuhriyah itu sebenarnya Aminah lah binti Wahab binti bin Abdul Manaf bin Zuhriyah bin Kilab. Jadi sebenarnya Zuhriyah itu nisbahnya kepada Datuk Kai namanya oleh Aminah. Aminatus Zuhriyah. Dipilih. Nah, jadi ini pilihan sebenarnya dari Allah Ta'ala. Ada sembarangan. Biar guru dahulu di majelis ini. Apabila nang laki itu Habib, nang bini syarifah, bisin anak, nah berarti pilihan oleh Allah Ta'ala. Seperti Jasidin Ilfi Sukaisi, karena saat itu ada Ilfi Sukaisi. Berapa ekor anak Ilfi? Anak Ilfi berapa ekor? Nang nyata nang tahu Dawiyah. Lah. Siapa lagi? Ma'arab beratan. Itu syarifah, itu Habaib. Habaib itu sana nakalnya Habib tetap mulia. Ibarat kayak Quran dicarek nang tapacul daripada Qurannya. Rabit misalnya tetap Quran tetap dihormati bila kalantai bagusakan. Nang kayak apapun keadaannya. Dosanya itu seperti di atas batu, seperti debu di atas debu, di atas batu. Bila ada angin menampur habis. Itu Bubun Sayyid. Yang banyak mengaku Habib tak. Jadi Habib Bagir semalam napa 10 juta jadi Habib kawa. Keluar sudah silsilahnya. Cari di Banjarbaru di Matapura semalam sih memadamkan. Cuman Habibnya palsu. Jika ada memudah orang mengaku Habib, orang mengaku apakah? Pokoknya kita nang bukan padahal itu nisbah keturunan abah kita, kukitan kita, kada boleh dinisbatkan. Haram hukumnya. Ini mengaku Habib, tujuan kesan apa nah? Kesan apa nah? Duit dan burit. Nyaman mencari duit, nyaman mah babini. Muha potongan aja juga hindung mancung. Muha virus sangarnya panjang. Bejabis pulang. Ada namanya Habib jep. Pulang. Jangan wani kita nang padahal lain pada Habib bikin kada boleh. Artinya nang biasa-biasa aja. Itu abah kocar. Karena itu hati-hati. Sampai ke hati kan sampai dinisbatakan bujurah. Makanya Nabi Muhammad biasanya anak angkat tetap Zaid bin Harisah, bukan Zaid bin Muhammad, tapi Zaid bin Harisah, anak angkat Rasulullah. Sampai Ibu Sidin tadi bernama Aminatul Zuhriyah. Aminah itu kalau bisa dikatakan seorang wali, tapi perempuan. Jadi wali itu sebenarnya mulai zaman bahari-bahari ada wali itu. Wali itu berapa hitungannya? 124.000 wali. Kurang satu pada mau hujan lagi hari. Tumbuhan karena mau tumbuh lagi. Kenapa jar Aminah tadi dikatakan wali? Kisahnya karena Aminah itu didatangi siapa? Ketika hendak melahirkan. Fahadarat bi taufiqillah Sayyidah Maryam wa Sayyidatu Asiyah wa ma'ahuma minal huril 'ain. Wa hadarat bi taufiqillah Sayyidah Maryam wa Sayyidah Asiyah. Maryam umumnya Nabi Isa. Asiyah bini Firaun. Cuman kada sempat didukul Firaun. Denya beberapa lama. Bini Nabi Ibrahim kalau kita si Sarah raja itu nak beberapa lama. Bejo mau beberapa lama pulang.
Allah Ta'ala menyelamatkan suci, supaya suci. Makanya itu jadi istri Nabi Muhammad Asiyah itu karena di surga. Kenapa? Karena dijaga Allah Subhanahu. Wa ma'ahuma minal huril 'ain. Kemudian pulang nang datang apa mengawani Asiyah dan Maryam tadi adalah minal huril 'ain, daripada bidadari surga. Mulia kada orangnya? Mulia. Nyaka-nyaka ada mulia kalinya datang orang-orang hebat gitu. Bahkan setiap malam Sayyidah Maryam itu, Sayyidah Aminah itu mamanya Nabi Muhammad itu ketika mengandung Nabi Muhammad mimpi Nabi terus. Nang tercatat itu di dalam kitab Fathus Somad 9 orang nabi, padahal hampir saben malam ada tamuan lawan nabi-nabi. Jibril nang rancak maulah Jibril datang mun orangnya kada mulia. Dia mau. Siapa? Aminah. Nah, jadi kita tadi ulang jangan wani-wani menyampaikan, mengatakan, mengucapkan bahwa mama dan abah Nabi di dalam neraka, jangan wani itu. Kita pendapat Ahlus Sunnah wal Jamaah, kuitan Nabi selamat dan masuk surga. Napa alasannya? Yang pertama, karena sidin itu adalah hidup di zaman fatrah. Belum ada rasul lagi. Ketika Nabi Isa sudah diangkat ke atas langit, nah itu kosong rasul. Sampai lahirlah Nabi Muhammad SAW. Itu kan ada rasul. Bila kada di zaman rasul, kada dari situ rasul yang membawa agama Islam, berarti asal jangan jarlah menyembah berhala, selamatlah orang tersebut. Sayyidina Ali tuh biasalah menyembah berhala, kada sempat Sayyidina Ali walau dalam perut mama jarlah itu bepaling. Ya kalau paribasa kuitan bibi ini menyembah berhala, nang dalam perut ini bapak bepaling itu. Makanya bergelar karamallahu wajhah. Saumuran nggak ada pernah menyembah berhala. Kalau Sayyidina Umar pernah aja. Dan bahkan jadi nang berhala tadi kisahnya tah itu diulahi dari wadai kalau adunan moyah lapar parut kena hiris sedikit pamasak makan, jadi Tuhan dimakan. Sebenarnya tadi lah kalau katarangan Syekh Abdul Karim Al-Jaili itu di dalam kitabnya Al-Insanul Kamil itu sebenarnya makanya Gus Dur tuh sebenarnya Gus Dur tuh saya pengarang Sayyidina Abdurrahman lah, Abdurrahman Wahid itu sebenarnya dasar Abdurrahman sudah ngarannya Abdurrahman, kemudian tajali di hati sini bilang Abdurrahman dia bilang bila Abdurrahman Ar-Rahman itu sebenarnya kasih sayang kepada seluruh siapapun daripada makhluk Allah Ta'ala walaupun bukan agama Islam. Makanya orang kadang-kadang salah dikira apa ini agama yang lain pada Islam. Sebenarnya nang lain agama Islam itu sebenarnya simbol-simbolnya nak menyembah Allah Ta'ala itu salah kaprah. Kan sesudah Nabi Adam wafat dikira tuh supaya kan kita nang mendekatakan kita lawan Allah Ta'ala. Nabi Adam ini ajar kisahnya oleh jurit-jurit tuh. Makanya sesudah Nabi Adam wafat dikubur itu diulah ulang bentuk manusia kayak Nabi Adam dia bakapala babatis batangan. Itu nang disembahnya apa? Dikiranya dari menyembah inilah karena dekat lawan Allah Ta'ala. Kan padahal kada kayak itu. Nabi Adam yang disembah maksudnya. Ada pulang kisahnya berpendapat ini nang disembah nih kenapa? Karena alasannya ini di antaranya bebuan bintang. Bebuan nang lain-lainnya itu tujuannya sebenarnya ini menyembah Allah Ta'ala, cuman ini kadang sadar tak salah keliru. Tapi itu gesen tahu aja, kita lagi gesen referensi aja, jangan diambil itu pampel aja. Artinya memang sebenarnya tujuannya hendak menyembah Allah Ta'ala tapi salah dan kafir. Kada membenarkan kita apalagi minoritas. Sambat Gus Dur tuh biasin apa? Ada bebuannya patung lah. Patung dari Gus Dur kayak budak-budakan tuh. Kan karena daripada mengayuninya tuh. Bila Rahman itulah umum, bila Rahim khusus. Bismillahirrahmanirrahim. Bila Rahman itu umum tuh gasan siapapun orang-orang kafir napa sugih-sugih. Orang nang munafik napa baduit. Nya umum pengrahman tah. Tapi bilanya Ar-Rahim itu khusus kepada orang yang beriman saja. Nabi Muhammad bang biasinlah. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Bilanya kada balik lam itu Nabi Muhammad. Raufun rahimun Nabi Muhammad. Bila balik lam Allah anda membedakan situ aja. Karena tandanya itu ada alif lam sampurna tamam. Jadi jangan wani-wani kita tadi lah nangaran mamanya Nabi Muhammad, nangaran abahnya Nabi Muhammad itu sabarataan berdua masuk ke dalam surga. Nabi Muhammad bisa mukjizat bisa menghidupkan orang mati, dihidupkan, by Islam, by syahadat, selamat.
Dan alasan ulama, kenapa ulama tasawuf nih? Kenapa jadi Mama Sidin itu selamat? Lamun Sidin masuk neraka, Aminah tah sabalah berarti sejajar dijajakan Sidin ke dalam neraka, nerakanya nang pajah. Nerakanya nang padam. Kada jadi sakit kan nang masuk neraka. Iblis kada jadi tasiksa. Mebuhan aun, mebuhan lahap. Lamun batis Aminah sajalah sampai menjejakan sabalah aja tuh di neraka. Kada mau pajah nerakanya. Kenapa garang jar? Karena sabukuan saikuan Aminah tuh awaknya mengandung bekas Nabi Muhammad SAW. Kalau mengandung 9 bulan mengandung jasadnya Rasulullah. Inilah nang disuruh masuk neraka. Inilah nang masuk neraka. Dan kita ini diwajibkan cinta kepada Rasulullah SAW. Cintanya itu kalau bahasanya tuh mahabbah mahabbah iltizamiyah, wajib. Kada boleh bisa memilih, kada boleh memilih. Bolehlah, ada cinta, kada boleh, wajib cinta. Dan tinggal lagi kita tuh supaya nang bujur-bujur cinta tuh kayak apa lagi? Kayak apa supaya nang bujur-bujur cinta lawan Nabi tuh? Karena ada paribahasa, tak kenal maka tak sayang maka. Jadi bilanya kada kenal kada cinta. Dan kayak apa supaya jar lagu Siti Nurhaliza bukan cinta biasa. Dasar bujur-bujur cinta. Nah, kayak apa? Kanalilah Rasulullah. Kayak apa mengenai Rasulullah? Lihati sejarah-sejarah Rasulullah. Apa hukumnya belajar sejarah Rasulullah? Wajib belajar. Makanya jarulun menghendak sejarah Nabi Muhammad itu ada buku yang berbahasa Indonesia. Asalnya bahasa Arab kemudian dibahasakan kepada bahasa Indonesia. Itu ada ngarnya kitab bukunya ngarnya Ar-Rahiqul Makhtum. Ar-Rahiqul Makhtum. Cuman hati-hati Rahiqul Makhtum tadi itu kitab buku itu adalah waktu zaman Sayyidin itu pengarangnya tuh Syekh Syafiur Rahman Al-Mubarakafuri, orang India. Itu ada Jakapari besar itu lomba mengarang sejarah Nabi Muhammad. Kisah Nabi Muhammad. Itu nang juara satunya kitab itu Ar-Rahiqul Makhtum. Banjar atau ke Banjarbaru cari Gramedia, toko-toko, ambil buku itu, bayar, bayarnya mah di galer aja, di mall-mall itu. Nah, itu baca, mulai dari awal sampai selesai Nabi Muhammad itu, dari awal sampai selesai. Itu ngarnya Ar-Rahiqul Makhtum. Tapi nang hati-hati jarun pengarangnya, apa pentakniknya jangan sampai daripada Al-Bani, jangan itu. Jadi nang bagus itu napa? Oleh Syekh Muhammad Ali itu nang bagus. Lamun Syekh Albani Wahabi. Hati-hati di YouTube di internet Google bilanya Albani Wahabi. Siapa lagi tah? Nang Jawas itu. Iya aja tuh Wahabi aja juta. Itu ulang bahasa malahna kata ada juta, iya aja juta. Lain bukan kita itu. Hati-hati kita membuka YouTube, TV. Padahal ulun TV kabel kita nang ada hubungannya TV Yupit. Nah, iya tak. Nah, cangkal membuka itu bejanggut temakun kena. Panjang janggutnya, salawarnya cingkrang. Kopiah kada lagi. Bila sembahyang bagus angka. Eta. Pajero. Panjang jenggot, utak separoh. Ini kita jelaskan supaya jelas bujur. Nang mana nang aliran lain pada kita. Itu kayaknya bujur adalah sebenarnya itu Quran yang diambilnya. Hadisnya memang sahih. Berarti kada menang daib itu kada. Ada kita nang daib tetap kita pakai. Karena kita belajar nang Ahlussunnah wal Jamaah di dalam kitab Syarah Manzumah Baiquniyah nang dikarang oleh Syekh Muhammad Hasan Masyad atau Syekh Hasan Muhammad Masyad. Itu kalau belajar usul hadis biasa di Darussalam. Di dalam kitab situ kata-katanya apa? Qad ajaza ba'dul ulama, sebagian ulama membolehkan riwayat al-hadis dhaif, meriwayatkan menyampaikan hadis yang dhaif min ghairi bayani dha'ifihi, walaupun kada menjelaskan hadis itu dhaif, kada apa-apa sampaikan walau hadis dhaif. Ya kayak misalnya ulama membaca hadis nang kene nafsin mana tahu derajat hadis. Dhaifah, hasanah, sahih. Seandainya Pak kada disampaikan itu riwayatnya hadis yang dhaif kada apa-apa juga.
Tapi maksudnya menyampaikan tadi disyurutin dengan beberapa syarat. Awalan yang pertama ayyakunal hadis, bahwasanya hadis yang disampaikan yang dhaif tadi apa? Fil qisas, tentang kisah-kisah yang kurang bahari menjadi hikmah pelajaran. Awil mawaidhi, atau nasihat-nasihat. Au fadailul a'mali, atau untuk fadailul amal, untuk mengamalkan boleh. Di antaranya kita misalnya menyampaikan hadis, ada misalnya tahlil 70.000 misalnya. Nah itu boleh karena hadisnya dhaif. Tapi untuk mengamalkan wa alla bil ahkami bil harami wal haram, bil halal wal haram. Jangan sampai nang menyampaikan hadis yang dhaif tadi tentang halal dan haram. Ada boleh. Untuk halal dan haram itu hadisnya harus sahih dan hasan. Wasairul ahkami syar'iyyah, dan seluruh hukum-hukum syariat itu harus hadisnya sahih hasan. Ada boleh dhaif. Yang kedua apa? Allah yakunal hadis, bahwa jangan hadis tersebut maudhu'an, hadisnya maudhu', hadis palsu, wa syadidad da'ifi, dan bersangatan lemah, jangan juga untuk disampaikan. Nah, jadi kita ini ada aja mengambil hadis yang dhaif. Dhaif itu bukan karena Nabi Muhammad yang ada, tapi karena periwayatnya. Tukang rawinya karena lemah. Biasa bakar rambut misalnya kada peringatan gitu. Anda kacamata tiap ingat. Mana nih cari tak kasih ini lah. Sarumahan mama mami hapun. Mencucu sarik. Jar cucu nang lidah itu napa? Nang sautingnya. Kayak nang sabut, kayak nang beberapa puting habisian. Kan kayak itu tuh lah kada komar yang hadis lamah jadinya. Dhaif. Ada peringatan atau jalur apa contohnya? Mompani hayam. Jauh supaya kesini. Mana ada di tangan makanannya ada. Orang put saja tuh. Binatang di rambut. Barak ditangkap hanya disumbali. Ada kau juga rawi hadis tuh. Dhabitur rawi, adilatur rawi. Adalatur rawi. Harus dhabit, harus adalah. Enggak boleh lemah. Lemah sedikit hasan derajatnya. Jadi walaupun bubuhannya itu tadi bukan aliran kita tadi, ambilannya Quran, ambilannya hadis sahih, tetapi ada kena iktikat nang itu bid'ah. Dipadakannya Tuhan di atas arasy. Nah itu nang menyesatkan bertempat berarti. Jirim berarti lah. Jirim itu kan mengambil tempat kena. Kayak kita nih, bila kita berduduk pasti ada tempat yang kita kuasai. Kawan kada mau duduk lagi, kecuali bakso. Itu ngaranya jirim. Perlu tempat aurat. Allah Taala kada kayak itu. Nah disitulah sesatnya. Atau kena yadullah fawqa aydihim, Tuhan bisin tangan jar kena pulang. Iya juga pulang. Nah disitu bang tak salahnya kan itu. Jadi hati-hati kita menyekolahkan anak, hati-hati kita kemana nang bujur nang ahlus sunnah wal jamaah. Nang jangan sampai tompat nang kayak itu tadi tuh. Perhatikan bertakwa dulu, minta rekomendasi dulu lawan ulama-ulama kemana guru nang bagus ke sini ya, ke situ. Jangan diasidin, jangan diasi. Kita jangan manu, jangan menonton. Jadi ada beberapa supaya generasi-generasi kita nih menjadi orang-orang yang ahlus sunnah wal jamaah. Itu aja tujuan kita menyampaikan nang kain itu, supaya jangan campur-campur lagi itu. Kita ini walau kita kada berdalil tapi tetap kita bermuritan nang kain itu. Aku bakal lahir. Mun ditang teh bakal lahir lawan jangan. Ya kada berdalil, ladingnya dalilnya. Karena untuk mencintai Nabi itu kada perlu dalil. Ada perlu syarat. Nabi Muhammad pun mencintai kita kada bersyarat. Padahal dalilnya ada, memang di Quran sudah ada, nang ini sudah ada. Nabi Isa pernah berucap di Quran, wa salamun alayya yauma wulidtu wa yauma ub'atsu hayya. Mulai keluar sampai waktu ulang tahun, nah itu di salamun alayya, itu mengucapkan hari kelahiran. Jadi kita nih saben bulan, saben minggu kah? Atau nang per tahun sekali kah? Itu jar Said Maliki bisa wajib jadinya tuh. Kan apalagi isinya tentang sejarah Nabi Muhammad. Wajib. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat kepada kita sekalian, dan mudah-mudahan
Allah Subhanahu wa taala menumbuhkan di kota kita Tapin Rantau ini ulama-ulama yang ahlu sunnah wal jamaah yang tetap berpegang dengan pelajaran salafus saleh kita bahari, dan mudah-mudahan sampai akhir hayat kita, sampai kita meninggal dunia tetap di jalur ahlu sunnah wal jamaah. Mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan Allah Ta'ala, dosa kita diampuni Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan nantinya kita mendapat syafaat daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Insyaallah bulan depan, sebenarnya bulan ini Bang ulun minta tadi. Jadi sebelum bulan Maulid tadi ulun ada beberapa panggilan, ada lawan guru Kiai Ahmad Bermawi, guru ulun. Jadi ulun bulan Maulid usiakan. Biasa ulun di tahfiz itu sebulan sekali. Tapi Sidin sudah tak janji kalau di mana aja tak ada mau bicara mah. Kecuali sesudah bulan Maulid, berarti sesudah Maulid karena sesudah acara kita ini karena di mana tanggalnya Allah alam karena menentukan Sidin tanggalnya. Tapi jangan malam Selasa saja, malam Jumat karena malam. Jadi mohon maaf dulu lah kalau misalnya ada bring wadah kawanan karena nama anak tuh lain dulu. Insyaallah mudah-mudahan biiznillah Sidin kena baca mana, tapi bulan depan insyaallah mudahan diizinkan Allah Ta'ala. Jadi nang mana malam hari ini hadir, karena malam berikutnya pulang. Cuman tanggalnya belum ada lagi. Insyaallah karena ada beritanya pemerintah. Dan kita panjang umur disahkan badan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabahu wa alhiqna bis salihin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum